أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. Гьаб ахир заманалъ гӀемерал батӀи-батӀиял харбал, хасго гьаб интернет бакиялда цадахъ, Аллагьасде дугӀа гьабиялда сверухъ, батӀи-батӀиял харбал рицунги, хъванги, хъваралъухъги, бицаралъухъги гӀенеккунги, дугӀа гьари Аллагьасде гьабулел къагӀидаялда сверухъ гӀемераб гӀолохъабазул щаклъи ккезабулел харбал цӀикӀкӀун руго. ЦӀикӀкӀарал чагӀазулни жидеда хӀакъикъат цебего бичӀчӀарал, цинги гӀалимзабазул ижмагӀ щиб жо кколелиги лъалел, гьебмехалъ нилъеда гьоркьоб машгьураб Аллагьасе дугӀа гьабиялъул нухалги ричӀчӀарал чагӀазе щибниги къварилъи букӀунаро гъолъул. Живго диналда жанир цӀиял, цинги как кӀалалдего цо кӀудияб кӀвар цин жидеца кьоларел, бугебщинаб жоялъухъ гӀинтӀамун, гӀенеккун, цӀалун, бихьарабщиналда божулел гӀолохъабазе кӀудияб квалквал гьабулеб буго, жидер лъайги гьечӀел, лъараб жоялда гӀамалги гьечӀел гӀадамаз бицарабги хъварабги жоялъ. Гьелъ гьелда сверухъ Аллагьасе дугӀа гьаби кин букӀунеб, Аллагьасе дугӀа гьариялда цадахъ щибниги жо гьоркьоб кквезе бегьулищ чияс, яги бегьуларищ, гьеб гьоркьов чи ккунани, Аллагьасде гьарараб жо хеккуйищ щолеб, яги гьелъул квалквалищ букӀунеб, гьелда сверухъ асхӀабзабазул кинаб къагӀида букӀараб, гьелда сверухъ цо лъабго-ункъо далил нилъеего баракаталъе бачун тела къаси. Гьанже, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Гьаниб абулеб буха: «الوهابية يحرمون التبرك والتوسل والنداء والاستغاثة والاستعانة». Вагьабиязила Аллагьасдехун жо гьарулаго, цо пуланав лъикӀав чиясдасан букӀананиги, асхӀабзабаздасан букӀананиги, аварагасдасан букӀананиги, кумек тӀалаб гьаби хӀарам гьабулеб бугила. Цинги гъодин хӀарам гьабиялъе жидерго къокъаб лъаялда рекъон, къокъаб гӀакълуялдаги борцун, лъавукъал жинди бакӀ гуреб бакӀалъул далилалги рачун, гӀадамал махсарадеги кколел ругила гьез. Гьанже في صحيح البخاري, Бухариясул СахӀихӀ, бищунго хӀадисал, кьучӀал хӀадисал жанир рицараб кӀиго тӀехь бугоха нилъехъе бачӀараб, цо буго СахӀихӀул Бухари, цо буго СахӀихӀу Муслим. Бищунго сахӀихӀаб буго Бухариясул, кӀиабилеб бакӀ ккола Муслимил СахӀихӀалъ. Гьанже Бухариясул СахӀихӀалда буго. Гьанже пуланав, цӀад къотӀидал, цӀад гьаризе бокьарал чияз имамасде цӀад гьариялъул суал баккиялъул темаялда сверухъ, Китабул истискъа ил абула гьолда, гъоб бакӀалда бицунеб буго, ما نصه, гьаб хадуб бицинехъин бугеб жо. Ва абулеб: حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال عبد الرحمن بن عبد الله ابن دينار عن أبيه قال. Гьанже гьавгощинав чиясдасан бачӀунеб буго гъоб иснад, абулеб буго ГӀабдуррахӀман ибну ГӀабдуллагь абурав чияс жиндир инсуца бицанила жиндайил абун: سمعت ابن عمر يتمثل بشعر أبي طالب. Жинда рагӀанил Ибну ГӀумарица, дов аварагасул имгӀал вукӀинчӀха Абу ТӀалиб, гъос аварагасде гьабураблъун бугеб шигӀру досда релълъинлъи гьабун жинца ахӀулев рикӀкӀунев рагӀанил жинда Ибну ГӀумар. Хаттабил ГӀумарил вас ккола гъов, кутакалда хӀадисалъул бищунго бетӀералда вугев чиха. Гьанже гъос ахӀул бугоанила Абу ТӀалибица гьабураб шигӀру: «وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل». وأبيض, хъахӀав, цинги жиндир гьумералдалъун накӀкӀазде цӀад гьарун ахӀулев, бесдалазул мугъ чӀвалеб бакӀлъунги вугев, къорол руччабазул цӀунулеб бакӀлъунги вугев абун аварагасе сифат гьабураб шигӀру бугоанила Ибн ГӀумарица ахӀулеб. ХъахӀав абулеб жо кколаха, цо магӀна буго гъолъул гьабун, гьумералъул кьер берцинав, гьумер берцинав абурабха. Амма хӀакъикъияб магӀна гъолъул бугила, жанир рекӀелъ щибниги рокьул къал бегьуларел чорокал сифатал гьечӀев, ракӀ бацӀцӀадав, рухӀ бацӀцӀадав абураб. Цинги жиндир гьумералалъул накӀкӀазде цӀад гьарулев. Жиндие гӀоло Аллагьасдехун цӀад гьарулев. Гьасул гьумералъе гӀоло кье, Аллагь, нижее цӀадил абун ахӀулев. Цинги Ибну ГӀумарица гъодинаб жо ширкги, цинги аварагасул гьумер гьоркьоб ккун накӀкӀазде ахӀи, цинги накӀкӀал гьоркьоб ккун Аллагьасде ахӀи, гъодинаб жо ширк букӀаравани, Ибну ГӀумарица ахӀизе букӀанищ, букӀичӀо гурищ? Гьанже гьеб буго, هو قول أبي طالب. انظر الحديث, 1800-абилеб хӀадис буго, СахӀихӀул Бухариялда гьедин хъвараб. Гьанже في تعليقاته على المستدرك على الصحيحين للحافظ الحاكم الذهبي. Гьанже гьеб хӀадисалъе комментарий хъвалаго, Ал-ХӀафизул ХӀакиму Загьабияс абулеб буго, жиндирго кӀиябго сахӀихӀалда, Бухариялдаги Муслималдаги тӀад гьабураб Мустадракил абураб сахӀихӀалда гъос абулеб буго, الحاكم الذهبي الذي هو معتقد عند الوهابية. Гьев ХӀаким вугоха, кӀудияв имам вуго хӀадисалъул, кинниги вагьабиязги жинда мугъчӀвай гьабулев вуго гъов. Гъосдеги гӀинтӀамула гьаз. يصحح حديث توسل الأعمى برسول الله صلى الله عليه وسلم في غير حضرته. Гьев Загьабияс сахӀихӀ гьабулеб буго жиндирго Мустадракалда пуланав бецав чияс аварагги гьоркьоб ккун Аллагьасде ахӀараб ахӀи. رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الأعمى أن يتوسل به، وتوسل الأعمى الضرير برسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагас малъанила жив гьоркьоб ккун гьаре, БетӀергьан Аллагьасде, дурго канлъи бачӀинабейин абун, цинги дов бецасги гьарараб авараг гьоркьоб ккун, гӀалайгьиссалату вассалам. فلقد علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول, малъана гьесда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадинаб дугӀа гьабейин абун: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي لتقضي لي. Аллагьумма, я дир Аллагь, дица дуде гьарула, дунги дуде вуссуна, дур набий, дур авараг МухӀаммадидалъун, рахӀматалъул авараглъун жив вугев. Я МухӀаммад, ахӀулеб буго гъос, إني أتوجه بك إلى ربي, дун дудалъун вуссуна дир БетӀергьанасде. Дие къваригӀараб хӀажат дуца тӀубазе, я МухӀаммад, абун ахӀанила гъоз, في غير حضرته, авараг гьечӀеб бакӀалда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже يقول الراوي, хӀадис бицарав чияс абулеб буго, гьев ккола ГӀусман ибн ХӀаниф, гъос абулеб буго: فوالله تفرقنا ولا طال بنا المجلس حتى دخل علينا الرجل وقد أبصر. Гьагъа мажлисалдасан ниж ратӀалъана, мажлисги халалъичӀо, тӀаде дов чи вачӀун гуронани, жиндир букӀинчӀеб канлъиги бачӀун. Досул букӀинчӀеб бецал беразде канлъиги бачӀун, гьадав чи гӀемер халатго заман иналде нижеде тӀаде щванила гъов. Ниж гъо мажлисалда тӀаде рахъизе успеть гьарилалде. فمن قوله حتى دخل علينا, гьанже حتى دخل علينا абураб досул рагӀиялдаса бичӀчӀулила, ниж мажлисалда аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, ругеб мажлисалдаса тӀаде рахъиналде дов тӀадвуссун вачӀанил гьанивил абураб рагӀиялдаса бичӀчӀулила, أن هذا الرجل لم يكن حاضرا, доб дугӀа гьабулеб мехалъ дов чи гьазда аскӀов вукӀинчӀеблъи бичӀчӀулила гьелдасан. Ай, гьанже, я МухӀаммад, дица أتوجه بك إلى ربي, дудалъун дун вуссуна дир БетӀергьанасдейила ахӀулаго, بك абулаго, дудалъун абулаго, аварагасда аскӀов вукӀинчӀила гъов чи. Гъов аварагас малъараб дугӀа гьабизе нахъе ун вукӀанила. Цинги аскӀов гьечӀонаниги бегьулеблъи бичӀчӀизе гьавулеб буго. Гьанже, والحديث رواه جمع من الحفاظ, гьаб хӀадис бицана гӀемерал чӀахӀиял имамзабаз, хӀадисалъул имамзабаз, كالحافظ الطبراني. ТӀабарани абурав кӀудияв хӀадисалъул имам вуго, гьесги бицана гьеб, وصححه, гьесги гьеб сахӀихӀаб кьучӀаблъун чӀезе гьабуна. Гьанже имаму Субуки вуго гьанже, гъовго хӀадисалъул имам вуго цоги, гьес бицунеб буго гьадинаб хӀадис. توسل سيدنا آدم برسول الله صلى الله عليه وسلم لما اقترف الخطيئة. Нилъер эмен Адам аварагас тавассул гьабуна, гьоркьов ккуна нилъер МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досухъа доб кванаги абураб гъутӀудасан пихъги кванан, ракьалдаги рехун, чамалиго гӀемерал саназ гьанив ракьалдаги тун, цинги Аллагьасде гьарана гъос МухӀаммад аварагасул хӀурматалъе гӀоло абун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъос щибил абураб? اللهم إني أسألك بحق محمد. Аллагь, дица дуде гьарула МухӀаммадил хӀурматалъе гӀоло лъугьа дида тӀаса абун. Цинги, فقال الله عز وجل, Аллагьас абуна гъосде: يا آدم, ле, Адам, وكيف عرفت محمدا ولم أخلقه? Дуда МухӀаммад гӀайги кисалъарав, дица гьев вижунго гьечӀелъул жеги? قال: يا رب, гъос абуна: Я дир БетӀергьан, لأنك لما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك, дун дуца вижидал, дуцаги дурго рухӀалдасан диде жанибе рухӀ лъедал, رفعت رأسي, дица борханила жиндир бетӀер, فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Цинги эхеде бетӀер борхидал жинда бихьанила гӀаршалъул гъоркь чӀварал хӀубазда цинги хъван لا إله إلا الله محمد رسول الله абун. فعرفت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. Цинги дида лъанила, бичӀчӀанила, дуца дурго цӀаралда аскӀов хьухьине гьабуларевлъи, бищунго халкъалъул дуего хирияв чиясул цӀар гурони. فقال الله عز وجل, цинги Аллагьас абуна гъосе: صدقت يا آدم, битӀараб бугоха, Адам. إنه لأحب الخلق إلي, халкъалъул бищунго вокьулев чи вугоха дие гьев МухӀаммад. إذ سألتني بحقه فقد غفرت لك. Дуца диде рас гьаридал МухӀаммадил хӀакъалдалъун абун, МухӀаммадил хӀурматалдалъунил абун, дица дур мунагьал чурана, дунги тӀаса лъугьана, я Адам. ولولا محمد ما خلقتك. МухӀаммад вукӀичӀоани, дица мун вижизего вукӀичӀо, Адам. Гьанже قال الحاكم, аль-ХӀаким ан-Нисабури гьавуха, нилъеца цевецин гьабурав хӀадисалъул кӀудияв имам, вагьабиязгицин жинда мугъчӀвай гьабулев. Гъос абулев вуго. Гьаб хӀадисалъул ахиралда абулев вуго гъос: هذا حديث صحيح الإسناد. Гьаб бугил жиндир иснад сахӀихӀаб, кьучӀаб, цепочкаялдалъун бачӀараб сахӀихӀаб хӀадис бугил гьаб. ورواه البيهقي أيضا في دلائل النبوة. Жиндирго Далаилун нубувва абураб тӀехьалда Байгьакъи абурав имамасги бицана. وذكره الطبراني. ТӀабраниясги бицана гьеб хӀадис. وزاد فيه, тӀаде цӀикӀкӀине гьабуна ТӀабранияс: وهو آخر الأنبياء من ذريتك. Адамиде Аллагьас абураб, гьев МухӀаммад вуго, гӀалайгьимассалату вассалам, дур зуррияталъул ахирисев вукӀинисев авараг. Гьединги абунил абун, ТӀабаранияс тӀадеги цӀикӀкӀинаб буго. Гьанже гьаб хӀадис, гьадин нилъеца бицунеблъун бугеб гьадинаб кьучӀаб хӀадис, дов вагьабиязул цевехъанлъун вугев Ибну Таймияца нахъчӀвалеб буго, гьересилъун гьавулеб буго гъос. ولو بلغه أن الحاكم صححه لما قال ذلك. Амма гьев Таймияда лъачӀеб къагӀида бугила гъов ХӀаким Нисабурияс сахӀихӀаблъун гьабураб хӀадис букӀараблъи гьаб. Осухъе щун букӀараб анани, гьес гьеб гьереси гьабизе букӀинчӀила. Оса лъан букӀараб ани, дов ХӀакимицаги кьучӀаблъун гьабун бугелъи гьаб хӀадис, Таймияцаги тӀадкӀалъай гьабизе букӀинчӀила гьелда. ЛъачӀеб къагӀида бугила гъосдаги. كيف يحل لمسلم أن يتجاسر على منع هذا الأمر العظيم؟ Кинила бусурманчиясе рекъолеб гьале гьадинаб кӀудияблъун бугеб иш, амру, нахъчӀвай, гьереси гьаби? الذي لا يرده عقل ولا شرع, я гӀакълуялъ, я шаргӀалъ жиб нахъчӀвалареблъун бугеб жо нахъчӀвазе кинила бусурманчиясе хӀалаллъуларила. قال علاء الدين المرداوي الدمشقي الصالحي الحنبلي. Гьале гьав имамас абулеб буго, 803-абилеб гьижрияб соналъ вукӀарав чи вуго гьав. يجوز التوسل بالرجل الصالح على الصحيح من المذهب. Гьав вуго АхӀмад имамасул мазгьабалъул имам вугоха гьав, цинги лъикӀав чиясалъун тавассул, посредничество Аллагьасдаги гъосдаги гьоркьоб кквезе кутакалда бегьулил абулеб буго гьас. ЛъикӀавги бугила гьеб. Мазгьабалда жаниб тӀад жиндир мазгьабалда абулеб жо, АхӀмад имамасул мазгьабалда жаниб ижмагӀ ккараб жо бугила гьеб тавассул гьаби. وقيل يستحب, даже суннатабгицин бугила абураб жоги, гьединабгицин хӀукму бугила гьаб мазгьабалда жаниб. Гьоркьов лъикӀав чи ккун Аллагьасде гьари. Гьанже قال الإمام أحمد المروذияс абулеб буго, гьанже аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀаялда жаниб ахӀи бай, гьеб жо бугила кутакалда чӀван къотӀараб, тӀад имамзаби кӀалъазего кӀалъалареб бакӀ бугила гьеб. Гьанже ат-тавассулу, гьанже абулеб буго Такъиюддин, гьаб нилъеца бицин гьабулеб жо буго, Такъиюддиница абулеб буго, التوسل بالإيمان به. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, иманги лъун, довги ритӀухъ гьавун тавассул гьаби, وطاعته ومحبته, гьесие мутӀигӀлъун, гьевги вокьун, гьесие салават битӀун, гьесие саламги битӀун, гьесие дугӀаги гьабун, гьесул шафагӀаталде хьулги гьабун, гьелда релълъаралдалъунги кумек тӀалаб гьаби аварагасдасан кутакалда рекъараб бугил абулеб буго гьас. Цинги жиндалъун амру гьабураб жоги буго гьеб. Лъица амру гьабураб? Аллагьас амру гьабураб бугила гьеб жиндир Къуръаналда. Суратул Маидаялъул 35-абилеб аяталда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Вериги нуж хӀинкъа Аллагьасул жужахӀ гӀазабалдаса, Аллагьасул ццин бахъиналдасан, нужеца гьев Аллагьасде василатги ккве, нух ккве нужеца гьесде. Нух кинаб букӀунеб? Нух букӀуна нилъеда лъалареб, нилъеда щиб жо доб нухда бугейили лъалареб нухде рахъунаго, нилъеца далил цадахъ вачунаха, нух малъулев чи цадахъ вачуна, нухда ругел къваригӀел гьечӀел бакӀаздасан цӀунулев, цӀунизе лъалев, лъикӀаб нух тӀаса бищизе лъалев, цинги нуха унаго дуе кумекалъе ватулев чи цадахъ вачуна. Аварагасдасаги, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀав далил киса щвезе вугев Аллагь лъаялде унеб бакӀалда? Гьанже Аллагь, аварагги, аварагасул асхӀабзабиги, дозул нух ккуралги, жакъа нилъер заманалда ругелги батӀалъи гьечӀо, бищунго аварагасда тӀабигӀатги, гӀамалги, досул суннат ккуралги, гӀадамалги кьочӀое росун, гьелги нух малъулел чагӀилъун ккун, ина Аллагь лъаялде, Аллагьасде. Гьари-дугӀа гьабулагоги, гьел кквела цере. Гьаза, гьаб ккве нужеца. من كتاب الإنصاف في معرفة الراجح من الخلاف. Гьале гьаб цӀар бугеб тӀехьалда гьедин хъван буго. Бокьараб щиб Аллагьас бегьула. Гьанже ал-Имам Малик, радияллагьу гӀангьу, гьавги мазгьабалъул имамха, استحسن التوسل برسول الله صلى الله عليه وسلم, гьесги кутакалда лъикӀаблъун бихьизабуна Аллагьасде гьарулаго гьоркьоб авараг кквей, гӀалайгьиссалату вассалам. فقد ورد أن الخليفة العباسي أبو جعفر المنصور. Дов ГӀаббасияб халифаталъул халифа Абу ЖагӀфар ал-Мансур سأل الإمام مالكا, имам Маликида гьикъулеб буго гъос: يا أبا عبد الله، أأستقبل القبلة وأدعو؟ Дун къиблаялдейищила вуссинев, аварагасул равзаялдаги чӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, жив дугӀа гьабулаго къиблаялдехунги вуссунищила дугӀа гьабилеб, яги аварагасдехунги вуссун вукӀунищила жинца дугӀа гьабилеб, гьикъулев вуго мазгьабалъул имам Маликида. Гьанже فقال له مالك, Маликица абулеб буго гъосие: Дуца дур гьумер буссине гьабе аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, зобалги ракьалги, кинабниги халкъул гӀаламги жиндие гӀоло бижарав чи гьечӀищха авараг? Гьесдехун вуссине гьабе дуца гьумер, гьев вуго дур васила, мун хвасарлъиялъе вугев нух вуго гьев, гьединго дур эмен Адам хвасарлъиялъе нухлъун ккарав чиги вуго гьев, ккезе вугев вуго къиямасеб къоялъ. Мун дугӀа гьабулеб мехалъ аварагасде вуссун гьабе Аллагьасде дугӀа, кигӀан къиблаялдехун мугъ кколеб бугонаниги, абун малъанила имам Маликица Абу ЖагӀфар ал-Мансурасда. قال الحافظ ابن حجر العسقلاني الشافعي الملقب بأمير المؤمنين. Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс абулеб буго, Амирул муъминин абун жинда имамзабаз цӀарги тарав чи вуго гьав. Гъос абулего في فتح الباري بشرح صحيح البخاري. СахӀихӀул Бухариялда тӀад шархӀ гьабураб ФатхӀул Бариялда абулего гъос, ما نصه, гьале гьаб хадуб бицинхъе буго жо. Гьанже, وروى ابن أبي شيبة بإسناد صحيح. ЛъикӀаб исналдалъун Абу Шайбатица бицанила, من رواية أبي صالح السمانил риваяталдасан, عن مالك الدار, идасан бицанила, قال, гьес абуна: أصاب الناس قحط, гӀадамазде щванила бакъ-багӀар, бакъ бухӀи, цӀад къотӀанила. في زمن عمر رضي الله تعالى عنه, ГӀумар асхӀабасул халифалъиялъул заманаялда. فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم, цинги цо пуланав чи вачӀанила аварагасул хабаде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъеяв, فقال, гьесги абуна: يا رسول الله, абун ахӀана гъосул хабадаги чӀун. استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا. Дурго умматалъе цӀад гьаре, я МухӀаммад, я Бичасул авараг, я Расулаллагь, гьел гьалаглъизе гӀагарлъун руго гьел. أي اطلب من الله المطر لأمتك. Аллагьасдасан дурго умматалъе цӀад тӀалаб гьабе, я Бичасул авараг, ахӀанила гъос. فأتى الرجل في المنام، فأتى الرجل في المنام، فقيل له. Цинги гьев чи хадув кьижун ккедал, авараг гъосухъе макьилъ вачӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосда малъанила аварагас: ائت عمر فأقرئه مني السلام. Мун а ГӀумарихъе, гьесда дир рахъалдасан саламги бице, وأخبره أنهم يسقون, дуца гьесдаги бице, дагьаб нахъа гьезие цӀад кьезе бугил абун. أي سيأتيكم المطر, дагьаб нахъа цӀад базе бугил абун бице дуца гьев ГӀумарида. Дуца гьесдаги абе, дуца кутакалда цӀакъ бахъейил гьаб умматалъе лъикӀлъи гьабизе, гьаб умматалъе вагъаризе, кӀвахӀаллъичӀого, гӀодов чӀечӀого, кутакалда цӀакъ бахъун умматалъе къваригӀелал тӀурайил абунги малъе дуца гьев ГӀумарида. فأتى الرجل فأخبر عمر فقال, цинги вачӀун дов чияс ГӀумар асхӀабасда бицанила жинда гьадинаб макьу бихьанил абун. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго: يا رب, я дир БетӀергьан, ما آل إلا ما عجزت. أي لا أقصر مع الاستطاعة، أي سأسعى ما في وسعي لخدمة الأمة. Дица кутакалда цӀакъ бахъизе буго гьаб умматалъе хъулухъ гьабизе. Дун кӀвахӀаллъизе гьечӀо, дун гӀодов чӀезе гьечӀо, дица рахӀат босизе гьечӀо. Гьаб умматалъе хъулухъалъе дун кутакалда кӀвар кьун, цӀакъ бахъун вагъаризе вуго, хьвадизе вугил абунил ГӀумар асхӀабас. وهذا الرجل هو بلال بن الحارث المزني الصحابي. Дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабадаги ун, аварагасде ахӀи барав, хадув жиндихъе авараг макьилъ вачӀарав, гьадав чи вугила Билал ибнул ХӀарис, аварагасул асхӀаб Билал ибну ХӀарис. ХӀарисил вас Билал. Дов нилъеда лъалев Билал гуро, батӀияв Билал. قصد قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьес къасд гьабуна аварагасул хабаде, للتبرك, аварагасдасан баракат тӀалаб гьабун, шафагӀат тӀалаб гьабун, Аллагьасде ахӀиялъе гьоркьов ккун. وقال, гъосги абуна: يا رسول الله, я Бичасул Расул, استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا. Гьев сахӀабияс абулеб буго: гьаре дурго умматалъе цӀад, гьел гьалаглъизехъин руго. ولم ينكر عليه عمر, ГӀумарида лъана гъос ахӀараблъи, кинниги ГӀумарица инкар кквечӀо гъосде, щайгурелъул бегьулеб лъикӀаб жо гьабиялъ кквечӀо. ولا غيره, ГӀумар гуресги кквечӀо гъосде инкар, киназего рагӀун бихьун гъос ахӀана гъов аварагасде. رضي الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. Нилъедаги гьездаги киназдаго Аллагь разилъаги. ФатхӀул Бари, 575-й страницалда ФатхӀул Бари, 1010-абилеб хӀадис буго, гьале гьаб нилъеца бицин гьабураб хӀадис. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, لما أسري برسول الله, аварагас абулеб жо гуро, гьанже бицунеб буго, لما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم شم رائحة طيبة. Авараг Исраалъул сордоялъ Байтул-Макъдисалде вачун унаго, аварагасда цо пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ, берцинаб махӀ чӀванила. Кутакалда гокьулеб махӀ чӀванила. Гьанже гьикъанила: «Я Жабраил, гьаб махӀаги киса бачӀунеб жойил?» – абун. Цинги Жабраилас абунила: «Мин къабри МашитӀата ва мин авладигь». Доб МашитӀат йигичӀи, ФиргӀавнил ясалъул рас хали йикӀарай МашитӀатха, жинца гъоб расчёска бортидал, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» бахъулаго кодоб босараб, цинги ФиргӀавнил ясалда рагӀараб гъолъ бахъулеб «Бисмиллагь» абулеб жо. Гьанже гъоб бакӀалда вопросги бакун, жиндир эмен гуревги цоги Аллагьищ вугев абураб рагӀи гъолъухъаги суалги бачӀун, данде жавабалъе гьереси бицинчӀого, дур инсулги, дирги, дурги киназего БетӀергьан Аллагь вугил абун, гьаб бакӀалда иман загьир гьабурай МашитӀат, гъойги гъолъул гӀисинал лъималги ФиргӀавница гьалулеб бухӀараб нахул цӀура хьагине рехун рухӀарал. Цинги гьагъал рукъараб бакӀалде щун вукӀун вуго Исраалъул сордоялъ, Байтул-Макъдисалде унаго авараггун цадахъ Жабраил, берцинаб махӀ чӀведал гьикъун буго гьаб берцинаб махӀ кисагӀайха бачӀунеб буго, Жабраил, абун. Гъос абун буго, дов МашитӀатилги гьелъул лъималазулги хоб бугил гьениса бачӀунеб бугил абун. Гьанже, «Ва канат муъминатан салихӀатан», кутакалда лъикӀай муъминай чӀужу йикӀана гьей, «Ва гьаза фигьи далилун гӀала жавази зиярати къубури салихӀин». Гьеле гьеб жо буго далил лъикӀал чагӀазул хабаде зиярат гьабизе бегьиялъе. Аварагги Жабраилги щварал МашитӀатил хабаде, цинги суалги кьураб, «Аллагьумма гъфир лагьа вархӀамгьа», абун церехунги арал, цинги лъикӀаб дугӀаги гьабун церехунги арал. Гъов аварагги Жабраилги бищунго халкъалъул хириял чи щвезе бегьулеб, нилъги щвезе бегьуларел. Цинги хабазда жанив вукъарав чиясасан щибниги жо къватӀибе загьирлъулеб батичӀунани, гъоб берцинаб махӀ киса бачӀунеб букӀараб. Цинги хвараб балканлъун аварагцин хун хадув жидеца гьабулел, лъикӀал гӀадамал вализабазул, шайихзабазул хабалги жидеца кьвагьулел, гьединал гӀадамаз жидее далиллъун щиб бачунеб бугеб, аварагцин щун вугев МашитӀатил хабаде берцинаб махӀ чӀван буго, киса гъоб чӀвараб? Хабада жаниса гурищ чӀвараб? ГӀалайгьиссалату вассалам. Абулеб буго гьаб тӀохьода, гьеб бугил далил гӀала жавази зиярати къубури салихӀин, лъикӀал гӀадамазул хабаде зиярат гьабизе бегьиялъе. Гьеб буго минал Мустадрак гӀала СахӀихӀайн, доб кӀиябго сахӀихӀал тӀад гьабураб, довго нилъеца абураб вагьабиязгицин нахъа гӀамал гьабулев, лил ХӀафиз Аби ГӀабдиллагьил ХӀаким Нисабури, дов Нисабурияв ал-ХӀаким, жин ХӀакимил абураб мехалъ сразу вичӀула хӀадисалъул имам ХӀаким гьав вукӀинха. Абу ГӀабдуллагь ал-ХӀафиз ХӀаким, гьес хъван буго жиндирго тӀехьалда, гьеле гьаб нилъеца ахиралда бицараб хӀадисги. Гьединго ва Загьабию, гьевги вуго хӀадисалъул имам, гъовго гъозие данде кколев, гъозиеги бегьула гьав. Ва Загьабию, гьесги бицунеб буго жиндирго ат-Талхис, Талхис абураб тӀохьода, ва саххахӀагьу, гьесги гьеб кьучӀаблъун гьабуна гьеб хӀадис. Цинги гӀемерал жеги руго, хъван рагӀалде гьаб тетрадь цӀезегӀанги руго гьел далилалха. Жи гӀакълуги бугев, цо дагьаб жониги диналда жаниб бичӀчӀиги бугев, жинца гьабулеб диналда жаниб, кин гьаб дин гьабизе кколеяли, малъулел гӀадамаз бицараб жоялда гӀинтӀамизеги лъалел гӀадамазе гӀакълуялъул бетӀергьабазе гӀунги тӀого жо гьечӀищха? ГӀумар асхӀабас, цинги аварагас жиндие сифат гьабурав, гӀалайгьиссалату вассалам, дида хадув авараг вукӀизе вукӀаравани, ГӀумар асхӀаб вукӀизе вукӀана. Гьев гьесда рагӀун, цогиял асхӀабзабазда рагӀун, живго сахӀабияс гьарулев вуго: «Я МухӀаммад, истаскъи ли умматика, фа иннагьум къад гьалаку». Дурго умматалъе цӀад гьаре, гьалаглъизехъин руго гьел. Гьединго гьарулев вуго бецав чи вачӀун, аварагасе аскӀовеги вачӀун, дие канлъи гьаре. МухӀаммадица, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас малъулев вуго гъосда дугӀа, дуца гьаре, гьадинги, гьадинги, гьадинги гьаре, абун малъизе малъун витӀунги ун гъос гьарулев вуго: «Аллагьумма, я Аллагь, инни атаважжагьу би МухӀаммадин илайк». МухӀаммадидалъун, бихӀакъи МухӀаммадин, МухӀаммадил хӀакъалдалъун, хӀурматалдалъун вуссунев вуго дун дуде, гьарулев вуго дир къваригӀел тӀубай, Аллагь. Гьединго тӀадцун дальше продолжение гьабулев вуго: «Я МухӀаммад», ахӀулев вуго гъос, МухӀаммадида аскӀов гьечӀунаниги, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дудалъун вуссуна дун дир БетӀергьанасде дир къваригӀел тӀубазейил абун. ХутӀарал дальше рицарал хӀадисалги. Гьанже Аллагьас гьадинал битӀараб нухда хьвадарал, битӀараб нух нилъеде малъарал, гьале гьадинал хӀужаби-далилал нилъее рачун, майилан кодор кьурал имамзабазулги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулги баракатги шафагӀатги камун, нилъер щивниги чи тогеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.